J'ai encore un studio sponsor, encore sur des vieilles bobines assis dans un étage, je te dis pas moi. Pas dire quand les scènes sont à l'envers, il y a des bouts qui sont brûlés. Oh, ferme ta gueule, sale de merde! Mais j'ai retrouvé une séquence perdue, magnifique. Faut juste que je recoupe proprement. J'ai sorti la lame, celle qui pardonne pas. Vous avez demandé la mort? On va trancher, chérie. Ta gueule! Oh putain, mais l'on peut...